Akatare kakaza omu kibira akari aha rubaju tariyo bakasutoma. Abashuubuzi abarikuhangaarira omu katare ka Ntara Central Market abaingi n'abashuubuzi b'amakara, emboga, ebitookye nana ebindi. Kandi omu kugambaho nana omunyamakuru waitu enshumi nkye ehweire, akatare kaabo kakakwatwa omuriro kahwerekyerera batyo baabaha omwanya aheeru y'etauni ngu beitu abatuura omunda y'etauni nibaguza ebirikushushana nana ebyabo ekireeteire emirimo yaabo etatambura kurungi. Omuntu akaba aine kuriya omudaara gurimu sente nyingi zikanyire, byona ebintu byasa byawaho. Kwiha obwe titwakareebaga gavumenti netuha obuyambi bwona n'okwombeka kunuya tukeyombekyera turiyo nkaitwe nk'abantu. Nitubireeta aha bijunda bifa nobireeba n'aha mudaara n'eshaaha egi emwe biriyo bifeeriireho ahabw'okubura bakasitoma. Bakatwiha kuriya akatare ku kaahiire baatureeta kunuya. Baatugira ngu nibakugyemesereza abantu b'omu tawuni kureka kuguza ebintu kunuya kwonka still na hatiiya nooreba ngu ebintu bikyangire. Beitu ngu ebizibu ni nyamwingi ebibetoroire nk'obutagira kihoronyo, amaizi marungi g'akatare na rufura ei bombekire, esente y'omuhi w'omushoro ekafa busha. Ekyabuzimazima titwine titwine toyireti, toyireti n'eya neyiba ahi twamushangire paka hati twine toyireti na hati aine orusa rw'okugira ngu toyireti yaagitwima twine orusa rw'okurugamu toyireti eye tukagirugamu. Tukamanya ngu obu twiza kunuya obundi twaza kukora ki? Kukora. Baiza baateekayo ufura y'okubaagiramu. Nitureeba enyama tibaragireetsire obundi ku haakubaire hariyo enyama, enyama zoona ziri kunuuya ahabw'okuba boona bari kunuuya obundi naitwe tukaabaire nituyambwaho tuguzaho orunyaanya tuguzaho n'obutunguru obundi turugayo tushomesa ki? Tushomesa abaana. Ori chairman w'abashuubuzi Arinaitwe Musa yaagira ngu batwire nibamanyisa tauni kanso kugira ekyakorwaho beitu barinzire baariha. Kitamagana Town Council kiteeka ebintu omu puroguraamu oku turakurakuranise akatare kaitu Town Council ehike enyaama tuhandiike ebaruha, ebaruha zigyende omu kanso baremba kuhikiiriza endagaano zaitu. Imwe nk'abeebembezi Abantu nitumanya ngu nimubamanya ab'okuguriza omu tauni kandi ebaruha tukagihandiika kandi twagibareetera. Kunuya obuju bwijwire tiburimu bantu, ku baraba nibenda kuguza enyaanya ninga shi amakara ninga shi eminekye mutuyambe barugeyo baije kunuya batwejoyiningeho ahabw'okuba obuju tubwine. Meeya Kitagwenda Town Council, Turyamureeba Patrick yaagambaho naitwe aha simu kandi yaashoboorora ku enshonga empango n'abarikuguza ebintu aheeru y'akatare, eki yaashaba abashuubuzi kumumanyisa bakaronda omubazi. Reeba ogu muntu weena owaakubaasa kuba naaguza ebintu nk'eminekye, nka furuutsi, nk'ebitookye, ebihaha by'ebitookye, amakara omu mwanya ogutari gwa Central Market ei twataireho eya gavumenti. Twarabuga pooriisi bamubuuze kana na kataano oku akukora ekintu ekyo ahabw'okuba n'akakye ka nikyenda amateeka. Okushaba okw'amaani kwona nikuteeka aha leadership y'akatare. kutuheereza information bakatugambira ngu omunju ya Pai aha na n'aha, Pai ninga omukazi we nagurizamu omubiri ninga nagurizamu emicungwa ninga ebihabu by'ebitookye, hatiiya aho nikiza kuyamba tiimu yaitu ya enforcement okugyenda kugira ki? Okugyenda kubabuuza kana na kataano. Gashakwa Sharif Murungi ahabwa Sky Television, Ag'enshonga.